Tini chini Jamatia ha hoda bai swnajak, orthat dagejak chini Pitra Moyal bisingo Gangrai tai Pitra malaimani jagao Hangrai ni tel, orthat chini porompora kwrwng phaimani tirtho sthan hi goromgwnang lenglajak okra Bikram Bahadur Jamatia bai Haricharan Jamatia okra, borokni o kwnwi okrani amolo borokni uansukmung bai chini ha hodani bwsarokni bobisot, orthat chini riti niti niyom chwng palai phaimani no taibo kwchwng kwthar khani bagwi uansugwi oroni o chengsajakmani 2001. Tabuk tini bai tini 2021, tar mane 20 bosor pura wngwi tabuk 21 bosorni yapri. Haibaino 21 tomo tabuk Hangrai ter. O terni tini o pobitro sal, kwthar salo Hangrai terni sobhani bubagra, oroni o tinta moyal twiwi joutho kaisa Hangrai ter hoda gati, oroni o sobhapoti chini kaitha moyalni goromgwnang panchayat song, oro narwai sokphainai chini lenglajak okra, taibo ha hodani auditor, ha hodanino rohorjak chini oro narwai sokphainai cultural secretary goromgwnang Dilip, tai jotto chini tinta moyalni phai sokphaijanai chini Chaudhary, goromgwnang Chaudhary song, taibo oro bibinno parani bibinno chini tinta moyalni phaiwi chini takhuk bukhuk tini oroni o phaiwi chini Hangrai terno charwi tisani bagwi phaijanai. Tai tini ang je sima joratwi, ang sajakmani joratwi tini oro chini punarthirok 176 poribar, 176 poribar, ke bumani, ke buphani, ke hanokni, phayongni, omai khe boyongni, hakhe toi phaiwi 176 poribar chini punarthi pindo dan khaini bagwi sokphaijanai ani ma pha, takhuk bukhuk, ani baya chari jottono tini hor kwchang jorani ani khapangni hamjakma tai ha hodani dagwi rohorjakmani wngwi ha hodani torof theke jottono ani hamjakma yapharwi ang tini kisa kok sajano. Tini oro Hangrai ter boni tatporjopurno, tamani chwng Hangrai palaithai, tani hopung aiwi khwna kheno aichuk toksa tokmwlwi ni basa yakhosani swkang, borok togo yakhosani swkang, tani chwng ma tukuknai, boni tatporjorok ani sai swkang sanairok bistarito bhabe sai thangna, bono ang kiphilwi sani, o kokno hai rwkphregwi saphiyani, boni bondi thangya ang. Puila tini oro o kokno ni muito ma khaio, karon omo hai ekta uansukmani gwnang, nahormani gwnang, hodani bwsarokni bagwi bahai khebo borokni economics orthat rang puisa bacharwi man, chini dhormono rokhani khetre rokha khaiwi porompora chini generation no phunugwi twlangni bagwi chini oro kaisa ekta tirtho dorkar hai uansuk thangnai chini goromnang ul somoini okra takhuknwi tabuk bortoman tongjakho, borokno tini ang ani bektigoto babe, orthat ha hodani wngwi borokno ang oshesh dhonnobad, hajar hajar borokno chwng dhonnobad ma yapharo. Karon o somoio jotono sai mano, 2001 emon ekta sara chini Tripura rajyo o emon ekta boyaboho wng thangkha. Chwng nok ari sano berai tonglai manliya, mui kothok chalai manliya, anondo phurti khai manliya, mwtai atai kayani khetre, mwtai ataino sedeni khetre chwng bwkha tong phano boni sahos phailiya. Omo hai khe ekta ghotona wng thangkha sara Tripura rajyo o, bishesh khaiwi chini otro elaka, durgom elaka, chini bukung bara orthat chini 19 ta dopha o bisingo omo hai srishti wng thangkha. Hani bagwi jara bhokto brindorok, jara buma buphani punno uansuk tongnairok, jara bwsani punno uansuk tongnairok, boni osti dan khaiwi, pindu dan khaiwi, boroni bobishyotni bagwi, bor jonmoni bagwi, bor jonmo kaham thung, boni atma shanti wngthung, boni ekta punno labh khaini moton ma sombhob wngliya. Abono dhongso khaiwi, onek shokto mokabila khaiwi, tini oroni ekta shanti boyarsi rwwi oro tirtho sthan khai twlangkha chini o somoio takhuknwirok. O somoio chini panchai, oroni Pitramayal panchai, Kobindra Mohan Jamatia, Lila Mohan Jamatia songni somoyono omo hai prothom chengwi 2001. Tabuk pura 20 bosor wng thangwi tabuk bwskang 21 bosorni yapri. Takhurok Hangraini koktwma chini Lenja okra bistarito babe salaha. Tani tokua nangnai, khwna tani chwng toknai, botorno sai thangha, chwng ma soknai, chwng kheno tabuk manob jati, chwng mwnwiso, chwng mwnwiso khe achailiya, chini kortoibo kwbangma tongha. Taibo chini okra sai thangkha, sobche mwtai khe obisap rwmani se mwnwiso se jonmo nadi, mana thwng, hai hwnmani. Mwnwiso wngkha lampra. Chwng mwnwiso tabuk lampra o, lampra tinta tongo, bomo sorgo, moito, norok. Chwng je 184 koti juni urwi phailaimani, omo khe chini ses hwnwi mano mwnwiso. Omo lampra sok phailai chwng. Chwng sak sakno uansugwi, sak sakno obo khlaiwi, recharge khaiwi chwng uansuk thai tongo. Chwng lamprao chwng tamo wngnai tabuk. Chini kortoibo kwbangma phaila mwnwisoni. Dormo ma twinai, kormo ma khainai, chwng oro oro thangmano. Chini khomota tongo, shokti rwlaha chwngno, sikkhani, rwngani ekta rwlaha, chini bwkhao gyan rwlaha, kintu o tinta jinis abono chwng rokha khaimaya wngkhlai, chwng tamo wngnai, hahai, o age jaga ma kwlainai. Hani bagwino chini mwnwisoni ekta puila nango sringkhola. Ei sringkholano twini ekta somaj, jati, gusti, janija, bono chwng dormo. Haibono dormo sara somaj khaimaya. Chinino ei sringkholani madhyome chwng chini Jamatia somaj dirgho tabuk 430 bosorni chwng gorbo khe salai tongmani, o sringkholani madhyomeno chwng aswk jora phaio. Mwtai ataino biswas khaino chwng omo hai ekta jagao chwng sok phai mano. Hani bagwino chini mwtai atai bono twiyani khetre chwng buma bupha bono ani mwtai. Chini bagwi ta sa mwtai tong, ani ama baba sara tai kwrwi. Sorgo sai phano kotor kuk ani baba, ani bagwi. Hani bagwi chwng ani amano, ani babano chwng pindu dan khlainai o pobitro dino. Jemon Mahabiswa ni koktwma khnai thangbai kha. Mahabiswa ichha mrityu. Bo, boni omor majak. Ang thwinai khe thwimano, ang thwiyai tongnai khe tongmano, boni ichha mrito. Kintu omo hai ekta pap jaga, takhuk bai takhuk si walailaha, takhuk bai takhuk si dhongso chalailaha, boni je boliyo ma durjakha, ang ekta pap wngkha. Ani bagwi ei je chini Moitokul, o jagao ang tongliya, ani amani jagao ang thangsinai, bumano nungkhomani din. Tai phuru salai thangkha, ani purbo sai thangkha, Uttorayon, Dokkhinayon. Uttorayon phaiyani lama, chini Dokhin bomo, Uttorayon, Dokkhinayon tama, jemon, Pus pai Mag phainai ha. Mag, Phalgun, Choitro, Boishakh, Jestho, Ashar, Srabon. Soita mas. Soita mas. Bo hwnkhe Uttorayon. Tai Bhador, Asin, Kartik, Agun, Pus. Jora hwnkhe bo khe no Uttorayon. Ayo, Dokkhinayon. Hani bagwino 12 mas, 6 mas bibhokto, borok changing mani somoy. Hai baino o din pobitro. Karon uttor, uttor khe sob somoi kwchang. Kwchang santini jaga. Mahadev, soyong chini je srishtikorta, o Mahadev tongmani uttor, Uttorayano. Himalaya porbot. Chini Ganga, Himalaya porbot. Oro khe santini jaga, santi sthan, chini mwtaini sthan. Ei hisabe Uttorayon jokhon suru wng thangha, kwchang nini porbotoni kutung. Kutung khe biyang, jekhane walai sulai kwbang, jekhane nokbar hanya, nini obo hanya, omo hai khe kutung jaga, jemon chwng ma hwnlai, jekhane santi jaga hwnkhe kwchang wngo, jekhane oshanti hwnkhe sisi khe tungphlago. Hai hwnmani, boni change, o change wngkha Uttarayan ni suru. Hani bagwi tabuk khwna emon ekta pobitro din, o pobitro dino chini soyong Mahabiswa bumano nunghoi ang o dino phainai, hai hwn o dino ang thangnai, nunghoi Mahabiswano Ganga soyong twlang thangwi kotorwi suicide langmani din. Ei hisabe chwng manushyo chini hingsa tongo, chini krodh tongo, thung pari chini deho tongo. Karon utai rang la pra hwn thamani. Hani bagwi chwng kaisa no kaisa hanya hwnlai. Chwng bwkhao siya, khakaiya, abar tangjak thango hanya. Chwng abono sai maya. O ang siya khe tangjak pha paikhna. Thangnai bisio, bwskang bisio, jate ano o thangnai bisini je hanya, ani bwkha hanya khakamani, ani jole bataio jolemani, kaisano hanya hwnmani, kaisano khokmani. O je hanya, o hanyano ani Ganga ama, o din kaha, o pobitro din Mahabiswa thangmani din, aphro ano suicide langthung. Hakhe chwng khulumsago. Jara bhoktobrindo tini phainairok, 176 poribar, boi hwisongwi phaiwi, buphani bagwi, bwsani bagwi khwna pindu rwui bono sanai. Sobono sanai, mwtaini thani sanai. Ani amano, ani kortoibo buma buphani no ang samung khaini. Pindu rwui ang sanai, ani ama, ani baba je bugwi thangmani, bo je thwiwi, boni je atta, biyang sokha, boro jonmo nai to, je kono jonmo nathung, abo boni santi manthung, bo kaha jagao ma tongthung, bono chwng mwtai thani diyai nai. Pasapasi amani logeo, babani abo logeo, ani bekti, ang bahai nai. Ano mwtairok, ano bahai nai, ani bwkhano kuphur khlaiwi, ani bwkhano uansukmung kaham uansuk rwui, jate kubai tok, amo periyana khaiwi, ano nirokni je sano ano twlangni wngthung. Bono chwng mwtai thani diyai. Hingkhe diyai laha wngkhlai. Chwng o dino ma-o. Ani sai swkang boktwtwi saha, khwnani hinkhe no dorja khula. Mwtai je nini bwkha kuphur bai, nwng bwkha kaham bai, mwtaino sothik babe bwkha bai nwng khulumsa lang khe, o somoyo mamani din, mamani sal. Hai bai no chwng porompora chwng no chwng chwrai theke suru khaima, chini buma bupha, okra chakra, je no dum na twi para guri satrai soi ma khulumlaimani. Kintu tabok bo hai nukmani kom wngkha. Ma tobonai chwng kahano dormo wngkha. Chini sobse chini tamo sore thangjai, thang tongni ekta lama. Dormo wngkha santini protik. Dormo bai se santi phainai. Dormo wansuk khe se nini bwkha tongphlai tongmani kwchangnai. Sak sakni bwkhano sak sak se ma kwchang rwnai. Hani bagwi chwng khwna jotono swmai tanglainai. Mwtaino khulumsagwi, tukugwi, pobitro wngwi mwtaino khulumsagwi chwng chini tabuk tinta mayani joutho chini tirtho sthano chini Pitramayal belai belai prosongsa ma khaio. O Pitramayalni jara chini tangnairok oroni o wansok lailaha. Thangnai bisi 2 bosor age rogo omo hai khe chwng omo Hangrai ter. Chini purnarthi phaibaijak, sema bo haino 174 de bwswk kal ha, taklai 176. Omo hai khe phaiphro ang nije sani gurinai ma swnglaha. Age kom teng teng thangna, takhe kisa bare de bare. Tani chini oroni sajokmani, orthat ekta biswajyo wngnai jar, ekta poristiti chini oro toiri khai manlaha. Seba khai, jara oro Pitramayalo chalok tongnairok, tangnairok, borokni ekta obodan tongo, hai bai ani torof theke ebong haodani torof theke bo dhonnobad gyapon ma khaio. Karon 2 bosor age chini purnarthi khub phaima kom wngna. Guri nai ma swngna. O purnarthini proshno bahai baksa Sanchi thango, baksa Dumbur thango, bibhinno jaga thangwi chini elakani, oro elakani. Borok samani khe hai. Karon Sanchi thangkhe Kali mondir tongo, Radha Krishna mondir tongo. Tukuk bai ama babani punno wngani bagwi dan khaiwi mwtaino sasai phaini ta jaga oro kilao kwrwi. Kintu oroni tongo, Dumburo khe bahaino nini mayung kubur murti tongo, hoda song khaimani, oro khulumwi mano. Oro bahai Radha Krishna mondir tongo, Kali mondir tongo, bono chwng khulumsai phai mano. Kintu oroni o kuno mondir omo kwrwi, bohai bwkha bathakjaknai jar, bwkhao santi manai jar, hai hwnwi chwng nukya. Hakhe no kisa hailang hailang taibo sokar ama babani punno ama pindoroi phaiwi dan pai phaiwi ekta sokar twlangano. Hakhe bo mela hinbo kwrwi. Hani bagwino chini khapsa khapsa wngo. Hakhe omo baino Pitramoyal jara tangnairok wansokla bo sotto kokno. Hani bagwino thangnai 2018, 2018 o chini soyong omo oroniya. Taibo chini da okra saithamani o Shiblongo bo oroniya. Haridwar jekhane Sonaton dhormoni, Hindu dhormoni sobcheye tirthosthan jaga hwnkhe Haridwar, chini bura buri rok samani. Oroni si toboi phai chini hodano dan khai phaimani. Haridwar Himalay porbotni Haridwarni o Shibolongo si chini ha hodano dan khai phaila. Tabuk chini bortoman hoda okra Polindro tai amoni oro rwphaila. O rwphaimani no si chwng sangwi oro rwphai, kaisa rwphaila. Ha chakrakma o kainwi tongkha, agini tong kaisa, boro rwphaimani kaisa dan khaimani kainwi wng tongha. Hani se oro sao tongmani. Omo chwng banok na manya. Soyong jara pujari, Haridwaro pujari khai tongnai chini Goria mwtaio phaiphiro borok kok roi thangmani tongo. Chwng belai santusto wngkha Jamatia hodano, Jamatia hodani je omo phaiwi, mela o phaiwi, Goria mela phaiwi, emon bhabe norokni ekota, unity nukha, belai prosongsoniyo. Hani bagwino Haridwar ni pujari ang, tamo bumung se ang pokla, borokni bumung to kokhoma. Bo samani kok, nirokno prosongsa wngwi, nirokno kaisa Sibolongo chwng chini mondirni no chwng tongmani no rwnai. Taini bothor khe rw phaila. O khe bo si tabuk Shiv tongo. Hani bagwi Shiv ang chini punarthi jara phaijanai, dan dhormo khaini jara phaijanai, boroni proti ang ma sajago khwna togugwai paiwi chini o Shiv mondir. Oroni o nirok sasa mana. Je samani chini Shiv, orthat Mahadev, bo na khai. Bo srishti bo khai mano, songhar bo khai. Songhar korta bo hojago, srishti korta bo hojago Mahadev. Bo maya kwrwi. Jemon chini Jamatia somajo ma songnotar ama. Hai khe chwng amano je samani mano, sa kwrwi sa mano, rang kwrwi rang mano, kwma manwi kwbang lang, bo diya khe mano, phiyok mano. Thik temni chini Shiv, bo songhar khainibo mano, srishti khainibo mano. Mono ang nugwi phaikha Andhra Pradesh, tei phero salai tongna Shiv mondir kuno jaga nukya, hai hwnlaimani. Mondir le kwrwi, kintu kaisa porjoton. Hakhe Andhra o, Andhra Pradesh, twma jaga sini kabo pokla. Jai hok, oroni o nukmani. Age 5000 bosorni swkango sara prithibi ekdom proloy wng thangna aphuru. Mane muniso ekdom dhongso wngwi proloy wng thangna. Hingke o prithibi se kwlwk thangna sinai jar wngna. Hakhe se mwtai rok uansugwi Mahadev no ma hwnna phu. Soyong Bishnu borok Mahadev no ma dagina phu. Nwng sara le tai wngliya. Moitokolo thangwi nwng srishti ma khaisinai, emon srishti ma jate o prithibi rosatol wngya na twi, prithibi jate dhongso wngya na twi. Hakhe oroni o bo se soyong phaiwi a khaiphaimani. Bono Sibolongo. Bono se Sibolongo hwno. Boni pore khe tabuk Sibolongo mondir bibhinno jaga tabuk wng thangna. Andhra o bo srishti ma khaimani. Hakhe oroni panda borok chwng bujoksa ang thang, chini sorkari bai ang tour ma thang phuru phunukjakmani. Kajei o Shiv chini mwtai, jemon Baba Goria no chwng chini kul debota hwntwi, Shiv khe chini mwtai si, chini bukung bara mwtai hwnwi mano chwng. Dagra sai thangkha Mongolian, actually paharo tongnai bo, paharo tongnai, chwngbo paharo tongnai, chini mwtai hwnwi mano. Hai baino bishesh khaiwi chwng boni proti biswas wngni nango. Khaithai, bai khade khai khai sai maya. Kintu chwng jehetu Mongolian, chwng boni proti bokto wngna nango, bokti khaiyani bata khwna phaidi, jottono toklainai, toksa tonglwi bachai bwsani swkang chwng khululainai. Oroni o chini rwchapmung musuimung to cholai tongnai, taibo chini Shiv mondiro chini kirton tongnai. Sara ratro chwng sara tini hopung chwng kirton nailainai, rwchapmung musuimung nailainai, jara nainai. Hakhe toksa tonglwi bachai bwsani, togwi bwsani chwng jotto toklainai, swmai tang thanglainai mwtaini thani. Chini bhobishyot, chini generation taibo borok kwthar pobitro wngthung. Hakhe chini somajno, chini hodano, chini moyalno taibo kwchwng kwthar khai twlangma thung, bohai borok achaithung, chini generation phaithung. hakhe chwng diyainai, joto bai joto yak rwlaiwi, hasi kusu khlailaiwi chwng khana janija nok kibilainai mwtaino diyaiwi. Ani bagwi jotono koinai, chwng tini jara tini hopung sapung tongjanai, bibhinno jagani phaiwi mela bo nainai, rwchapmung musuibo nainai, chini kirton bo nainai, hai jara phainai. Kono rokom nesa tesa khlailaiwi chwng koinai koi gondogol wngya natwi, koinai koi chwng bwkha songlaiya, walaiya, chwng kwthar, pobitro bwkha, kwthar bwkha, bwkha kaham kuphur bai jotono chwng tini hopung sapung aiwi khana toku somai tanglainai, mwtaino diyainai, o kok jotoni thani message orthat kwcharmung narwgwi, kobokmung narwkjagwi ani tini oro kisa kok samung oro parijakha, jotono khulumjikha, Joi Baba Garia. Hello. Okay.